municipio de Pucarani tuqitarakiwa, jupampiw arxat'arakiñän comunidad Huancollo tuqitwa purt'anirak. Hermano Macario, kamisaki, arumt'asiñäni, aski suma jayp'ukipan. Hermano, walik purt'antax, hermano. Walik, suma muxsa arumpi parlt'astax, hermano, taqi chuymampi, ¿no? Jallalla, hermano. Kuma juyphis k'asakaspa, kuma k'asakaspa. Walik, hermano. Naya parlt'irtastan anchhita. Nosotros hemos cesado ZEC, ¿no? Ajá. Bueno, digamos, kamsañaspasa, ni jilanak arsapxiti. Ukhama yaqhipacha. Amuytaw anchhita, ¿no? Son como periodista qhan, ¿no? Chiqa arsuñapax, ¿no? Verdad. Después de 22 años lograsaway aka Congreso La Paz, no pasa. Wali ch'aman. Nayas wali waynitukiskatxa, ¿no? Mira, aquí estamos. ¿No ve? Entonces, última pawaxa Felipe Quispe, ¿no? Ukhama. Entonces, anchhita estatuto uñjatanan, kunakat parlanan, tuku parlt'iri votasata anchhita. Jilanaka taqpacha, jilanaka qhan qhan aru taqpacha arunt'añaspaw jilanaka kullakanaka, ¿no ve? Manaka liyipxañama kullaka. Estatuto liyt'apxama, anchhita mä doctora parlaskanu. Amuyaxar kunjamrak naxanaxa votakstakt kunjams parliristxa mä dirigente. Sino tan seminario paskaxa, ni parlkat suma. Yatiqañaxa, ist'añaxa, ya, pä kastacha juicio. Civil, penal. Mayaxa ámbito laboral, ámbito agrario. Agrario kawkama saratax. Ya, mä yatichirakaw juchachasix kawkar sarañapax. Urasnaw yatichirpacha pantasiraki saraki, departamental chayki sarawaxix kulira may apitix ukat sara. Igualaki kutiqanix. Thakin, thakin. Ukhama. Kamis mä agradax makataña. Agrado parlasnaxa lindo aspas. Sum yatipasalanakax. Maymar aniversario sama, Ministerio de Desarrollo Rural Tierra, ¿no? Apaskanu mä libro presentaba, digamos, director nacional de INRA Nacional. Bonito, resumido. Mayni dirigente central agrario regalni, porque Waw, sumpach amuyt'as ukat. Mayni amuyt'an, khitis regalañamax, ¿no? Khitis leyinix. Yaqhipin alaki apnaqapxani leyipkit. Entonces, nayas kam leyipxañapapin, nayaw muntxanchita, leyt'añapapin, jaqini uñakipapxat, taqi bachillerox sixa. Ukhama. Jayratak yaqhipachanakax ullkaraktanti. Ni yatitaktanti. Jani jichhuntataktanti. Correcto. Kamachnas jichhax, kunjams jichhuns ukaru. Kunjams jichhuntanana, jiwasakas nanakar jayra yatiqachistu. Ukanakar anatana, novelana, película ukanaki. Celular uñasktana. Pierditana tiempo nich. Pero todo en ciencias sociales, ¿no? Ukat ariatasxana. Todito está grabado, la historia completito. ¿No? Kawks uraq pertawaytan, khitipins kawsay. Historia parlañ jach'achxa, kullaka. Ukatpachpin traiciona. Q'arax traicionakipiniwa. Menos, tiene un mentalidad superior sanan, ¿no? Anchhitax, khitinakatix anchhitax, q'aranakax anchhitaxa, 50 años hasta 80 años, piensa que mä chulitaxa, janiw par apnaqkaspat. Mä chulitaxa, janiw, digamos, mä directorakaspat, janiw mantitanis. Comentarle. Pero ha cambiado la educación, ¿no? Entonces, ahora, puntual tukunan, ¿no? Caso de Congreso de La Paz, ¿no? Entonces, pachin jilanaka anchhita amuñchakisnipachita, ¿no? Jilanaka verdad parlapxañapa, hermanos. Anchhit ZEC, kamsaris, nipin arsupkanit. Primer lugar, mayni corregisiñapax. Cómo ha empezado y cómo termina. Y kunjam askis. Siete error grande cometipsa, arsupkanit. Kuankasipkanit. Ahorita un negociador falta. Un intermediario falta. Ukaxa humildad, capazañapa, de, castellano parlanan, mayt'anan, uka, ¿no ve? Tiene que ser estratégico. ¿Ya? Entonces, ukhamax subsanani. Ukhamatjama aka Congreso de la Paz apanip, ¿no? Ukat, umapini parlañamas, ukat chay ururunaka sapkit, ¿no? Mayar jawsanapxit, ¿no? Comas ali. Umana confiasma, hermanos. Porque qallta ukhata, hasta tukuyku mana taqima pasawayt suma. Walik. Entonces, jilanaka saskiwa. Yanañasapiniw, Congreso Tarijan, ukat Guillermo singanchix, ¿no? Pero janirakipa elegitaytu, qhanasañarakix, ¿no es cierto? Nanchi diferencias, sin rodeo, kullakitara. ¿Quién ha ganado? De la misma estatura, jum kullaka ganado, ¿no? Tawaqita profesional, ¿no? Pero por razones, debe haber razones. Ni kamskis. Ukat aychur, compas, chocolate probaskarakix susix, ¿no? Ukat ni traicionan kullak masira. Si haces mal, a la vuelta de la esquina vas a chocolate probatax. Igualito pasa ahorita. Qhan, entonces, no deberías hacer. Estás probando tu mismo chocolate ahora. Te guste o no te guste. Así, qhan sasktwa el hermano Macario Ali, ¿no? Mano, hijo, es más, no te congresa puta, Tarijan, cuando está en allá, ¿no ve? Ahora bien, dos, caso de La Paz, kunjama sacar por ejemplo, kullaka, muy bien. Primer lugar, waljani La Paz. Ni ch'amambian granit. Mayni organiza, él representa a un departamento. Mä Potosinasa representa. Entonces, por lo tanto, sañaspawa, anchitanxa, taqiniwa. Entonces, taqini consenso. Ukat, hermano Guillermo ganaway. Concreto. Concreto, anchitani, jilana kullakana yatkiti, anchita, taqpach manakar parlasinta, te cómo gana. Ya, porque tienes un hermano tiene que ser agrado, pues, para todos. Uka uñtasax, ya, sapxi. Ahora bien, ukat La Pazar. La Pazar kunas pantjawaya. Ukat jichhüru Ever Rojas Alvarado y mandat sarnaqaski. Ni arsuñan pap manjat. Aka congreso ni informe churawakiti. Legalmente, ni kunjamatix, político kunjamasa pasaway, ni yatiyawakiti, anchhit ukat uñacht'ayampayaki. Prueba. Entonces, kaski. Khankapnanaka. Todito, kullaka, uñjatañama. Kankaski. Taqpachan, Humberto, taqpachan. ¿No ve? Es el estatuto. Nanaka taqpachan ukan participapta. Cha, akan sipkaraj nanaka. Ah, cierto. ¿No ve? Kunas ukankpacha, ahí está el Ever Rojas. Ahí está el Humberto Claros. El quien más habla el Humberto, Hugo Casillas, kunkaskarakiw uka sumir apaqaski. Kaskarakiw, este el Hugo Casillas. Kaskarakiw. Wasürux may parlaskarak, jichhürux prensa niraki sum parlkta ukhanañapa. Porque tenemos que tener prueba. Legal, ahí está prueba, taqpach jilanakar. Ya, kunkaskiw, uka Hugo Casillas. Kunkaskiw. Y aka foto kunkaskiw, miranaka. ¿No? Entonces, ahora kun sañs muntx jupanakaraxa, tiene que bajar la humildad. Inas Lucho Quisperan sum parlapchit, aclarapchit. Ya. Jan sawapchit. Pero naya kun sañs muntxa. Jichha apasispa 3, 4, 5. Ya, apasispa. Congreso, digamos, se llama orgánico del MAS-IPSP que Cochabamba apasispa. Dos cosas hemos tocado, hermano. Kullaka. Uno, un campesino tiene que ser, pues, afiliado en la comunidad. Ahora que ni niña pa ukat, se sucede departamento, ukat japurchix, ¿no ves? Chaqa, akanxa, masapiniñapa upan qillqatañapa mani dirigente mantañ munchikwa. Afiliatañapa. No puede entrar cualquiera. Ukhana. Han firmado su documento. Uka janiw desqananchipkiti. Kunatxa imasipkarakchi, ni nayatkista. Debe tener razones. ¿Por qué han firmado, hermano? Porque el que nada tiene, nada teme, pues. ¿Verdad? Como estaba en comisión política, ¿no ves? Cuando está con la capnacasta. Ahora verdaderamente militante, ¿no ve? ¿Cómo? Estos. Órgano electoral. Chita uñjata, si ni naqa akham apnaqkat, ¿no? Men apnaqapxi, ¿no? ¿No es cierto? Original firmat. Ukhampinita sasin. Ah, mä kunktawas. ¿No? Entonces acá, entonces acá, taqpachan sarapcha. Ukankaski foto. Ahora bien, kun sasipkacha jilanaka, pues, sama, la situación pasanixa. Bien. A ver, hermano Macario, a ver, markachirinaka lup'iñ munapxarak, arxat'añ ukxar jaqhat'añ munapxa, a ver, pampacht'apxitataw. Kamisak hermano, jumankiw arst'asinkakima. Aski jayp'ukipanaya, sutixasti Jorge Callata Callisaya, ukatwa jilata y kullaka, ukhamaraki jilata Macario, ukhamaki ukaw. Walikus anchhit expont'aski, jistawayañ munta. Mä lakaw anchhit pal. Mä dirigente masistar afiliatañapaw sasaw si. A ver, jilata, aka qhipa tiemponakax ya kunarus apaskistu. Kamisarak mä dirigentes políticorus afiliasxañänisti. Nax nayraxa ex dirigenterakïtwa. Markachirit arxatirïstan jay. Ukhamatakis uka palabrax narux qhanpachanun janipi gustxitutix. Nax nayraxa dirigente ejecutivo departamental apnaqawayarak. Gobiernorux saykatstanxa. Markachiritxa arxatstanxa. Masistar afiliadoxañänis kunjamaxarakin mä dirigentes ukasti. Ukatakipachat aka pacto de la unidad. Jilata, jumaru jisk'awayarisman. Nama jumar jisk'irisman. Jumax mä liderayätaw, janiw kawknirus afiliaskätat. Taqi dirigente yattan. Iska gradot makatawaytan, sañan secretario general, subcentral, cantonal, provincial, departamental, nacional. Awk gradar makataña. Pero jumar jan gustkatpas kawknirir afiliasiñasti. Juma markachiri jumar ilistam, markachiri ch'axwat ukatsa. Juma ejecutivo nacionalkam purit ukatsa. Kunapachatix pacto de unidad jumax ratukit afiliasxäta masistar jaqkattata. Ukapi janix walïkiti, aka qhipa tiemponaka política qhipat arkanat chhaqarxtan. Ukar jumax, a ver, respondt'anitasman, jumaxa iskatpachas makatawayta generalat hasta ejecutivo nacionalkam puriwayätax, pero janiw jumar kawknir partidos jumarux gustkatpati, pero markachiriw jumarux apkattam. Ukatsa, ukawjita jilata pantjasta jumax. Nax jan muniristxa, pero nax markachirit arxatäxa, jani kawknir políticorus ch'urkiskätix. A veces ukatpi jaqirux pantjasïtan, pacto de unidad, nayrax nanakax janiw ukham apnaqapxirïkti. Ukatxa Gonzalo Sánchez de Lozada alisnukutächi, kunapachatix nayrax ejecutivo kayät ukxa. Aka tiemponakax ukat janix walïxitix. Jilata uka naru, y respondt'anitasman. Jumar jan partido político gustkatpan ukat, ejecutivo nacionalkam purïtax, a ver, kunjams sintïtax jumar. Kunjams markachirit ukat arxatxätax. Políticamat arxatxätax, uka politiqueriat arxatxätax, jan uka markachirit arxatxätax. Ukak nax awerisman sutixa Jorge Callata Callisaya. Jallallataw hermano Macario, jaqhat'añan. Walikiwa, uka jilata nistapa, ¿no? Claro. Qhanaña, porque ukatxa na ukham parlasta, el que nada tiene, nada teme, ukat parlasta anchhita jilata. Esto, mä anchhita qhan sasta. Y evidentemente, cha kunas pasana. Si no estás afiliado, eres ejecutivo. ¿Cómo vas a conocer política? Ukas qhanañcht'awayx utji. Ukatay mäkita distanciataxa. Estatun qhan saski. Los que están afiliados tienen derecho a elegirse, pues. Y los que no están afiliados están como dirigente, tienen voz, pero no tiene voto. Uka qhan, ukan estatuton lurasaway qhan. Entonces, khitis informe lurasiñapan en Congreso Ordinario de la CSUTCB. Janixa lurasawxsiti jilata. Ni Comisión Orgánica, ni el hermano Isidro Chambi, uka presidente de este orgánico. Ejecutivo, Eber Rojas Alvarado, janiw churawxit informe. Maya, janiw uñjawksta, jan pasana participawsta congreso, congreso janiw suma pasawxiti, janiw sum phuqhasawxiti. Ukaw qhanaña jilanaka. Entonces, ahora bien, ahí está, ukat, digamos, Eber Rojas ha tenido un problemita, pequeño desfase con el comité ejecutivo. Ministro de Agua uk luraway. Uka qhan qhanarunxa, quería ser ministro el Eber Rojas Alvarado. Y no le ha dado gusto, ukatjama lanzaway convocatoria. No tenía que estar en La Paz, tenía que estar en Tarija. Pä utjana propuesta utjana. Bien La Paz, mayoría aceptaba Oruro, bien ha publicado, así es. Ukaru tukt'away aka congreso, janiw suma chiqapar qhan elegisiwkiti. Ukaw qhanañap jilata. Entonces, ukat anchhitax jumar respondesma, ninkharat sasmawa, el que no tiene militancia, tiene voz, pero no tiene voto. Qhanañapax jilata. Muy bien. Kamisaki hermano, arst'asinkakim, jumankiwa. Khuchuqtawayiwa, ukhamat jilanaka yaqhipanak jaqhat'añ munapxarakampi, kullakanakas arxat'askaraktanwa, hermano Macario Alima, manipaw wali yatxat'atarakiwa, ex dirigente, akas, aka jach'a, ñamakis organización sindical, jall uksa tuqina, sarant'aykipan hermano. Aka estatutonakaxa, jumanakaw chiqpachansa, inkax sarant'ayapta, aka pachanakan ukhamarjam phuqt'atapiniskpachat janicha hermano. Taller jan apasxiti. 70 taller apaskanixa, nikipini walt'ayapkaniti. Kunas pasayxanchita. Ukat ninkhatas, bueno, actual dirigente. Nanaka directorio ukha utjanwa, pä diputado, mä senador y mä alcalde. Tenían deudas pendientes. Dipini arreglo munapxarakiti, pero ale, ukhamaki, ukat saskta, hermano, el que, kuna deudanïkwa amukisan, ni qhanañch. Lo mismo que anchhitax, setsotsi actual. No, maynit anchhitasna, provincianakapas sasksna anchhita. Pero también ser respetuoso. Khitis eligiñapaxa, dirigentenaka wala sumpacha. ¿No? Hasta más central agrariana utjix ex concejal. ¿Qué va a hacer? Ni apnaqanti sum. Ancha qaparapanaqanti. Naxistwa, aunque yatxatatamas jiliri waynitupansa, jan uka carpulin mititakuxa, chiqapnaqanix. Ukanti purikixa, janikipini sumapnaqawxani. Ukhamakipiniñani. Ukhamarki, aynachirakipini irpanix. A ver, hermano Macario, katuqt'akipiniñan. Kamisaki hermano, jumankiwa, arst'asinkakima. Hola. Kamisaki, jallalla hermano, jumankiwa. Buenas tardes, hermana Radio San Gabriel. Necesito esto acá, compañero, ¿no? Juman Los Andes atastaxay, ¿no ve? Jaya mara jumax sarnaqayaraktax, Jiménez Rosado nikan qhipanakapa. Mä camaleonanaka provinciaman utjix, ¿no ve? Jichha kamstasa ukur Lucio Quispe ukaxa, jumatak walikiti, ukham policianak taypi, ukham maltawayxi golpempi ukaxa, uka churanakan fingiskixa ejecutivotas. Ukhamayi. Mayariki juman Mawk'itanikiw sumpach qhanakiti arst'awipaxa, hermano, jallallt'atatawa, hermano Macario. Waliki jilata saski, ¿no? Naystani, ¿quién soy para dirigente? Dirigente ukalayku chhijllanipchix, ¿no es cierto? Ña posicionataxchixay, ¿no es cierto? Saña pues la harta, Lucinas pantasaras, no, ya te, ¿no? Vida Pérez, ¿no es cierto? Ya está posicionado. Ya está posicionado, ¿no ve? Uka janiw suma pasawkitu, qhansas. Jupas yatichkaraki. Congresos a nivel nacional uñasapkaraki. Ahora, jupanaxa, parlasama jil cuerpopan sumakiti. Si te digo, p'iqax walikispachay, kayus walikispa, cuerponakawan sumpach chiqar norte apsupkiti. Si te apsupxani, walt'apxani. Ukaspa kullaka, nayaw, sabes, nanina kitir, solamente reflexión t'añchita jupanakar. Amuyt'asipana, akat qhiparas congreso, kullakanakas, jilanakas ña elegipxaniwa, tanto departamental como kullakas departamentalnaka. Tanto kullaka, jila. Jichha hermano. Cuando ukanakan sirista, sumpach elegt'apan. Nayaw sirista. Federación Departamental de Mujeres Bartolina Sisa pasiri urun nanakax apawayxapta, sawayapxi kuns lup'irakta aksa tuqit hermano. Aka chhijllasawayxapta nanakax yaqha uñkat'ataxi, sasin sawayapxi, Susi, kullaka Susi jupax janiw ukaxit sawaya, juma kunjams ex autoridad ukham jumax uñakipt'awayta. Urapan apxañapana yapsna. Tiempo para, ¿no? Mayt qhipt'awayay, ¿no? Qhanañapax, ¿no? Qhipt'awayay. Ña urata qhataway machindi, ña jalt'ay. Janir phuqkipanxa apxapxas nanakas apawapxsna. Kata waliki anikun, solamente había interés cada uno. Cuando. Kuna interesanakas utji, intereses políticos? Interés político. Cargonak thaqhapxi. Cargonak thaqhapxi. Ninkata mayni jilata saskit, ¿no es cierto? Macario, mä aka tiempo sarnaqtani. Claro, evidentemente, con cargo candidato sarkarakt, ¿no? Sindical, sí. Pero yaqhipini interés thaqhapxi. Interés. Interés t'aqapxi, inach kunar puripxirist. Kuna ministrorist, jan uka ministrarist. Diputado, futuro concejalarist, uka mirampipxiw. Nayas wali uka uñtawimpi, ukax askit, hermano Macario. Nataki personalmente, no, desde, así humanamente, perfectamente estaría bien nomás. Kanir kullakitanaka merece el premio. Jilatanakas. Porque algunos hacen bien. Exacto. Merecen. Conocen. Kuna uka kullakanaka trancapxiwa. Varios obstáculos hay, pues. Lindo sería que ese kullaka llegue al tribunal departamental, Sala Murillo kunjam firmt'apx, irpapxas walispa. Khuru amargapxiwa. Ukat uka división utji. Jani agradäxitix. Pueblo elegti, ukat pueblo irpaspa, directo saraspa, kusaspa. Varios obstáculos, kamisma, umax ukhankas, qullux ukhankas, diecisiete. Personalmente, no sé, esto, taqpach kullakanakat, si chiqapan apxam. Yanapt'apxam. Seminario, taller lurayapxam. Ya, más que todo, más que todo, uraq tuqit. Kunjams saniyapxani, kunjams ukar kutt'axanchit. Ukaw ni lurarkikanchit uka uraqit. Yaqhip kullakitanak sarawxapxiwa yaqha país, yaqha departamento, ukat jaypachat kutt'anipx, recuperxapxa sasin. Pero ukat saskta, uka himno nacional último, uka sama, uka acopioskixa, resumidoxa. Inay bien clarito, entonces. Sitix kutt'aninxa, tiene toda tu visión, pues, uraqinichxa. Jupanqaschixa. Entonces, recuperxan, chay ukat abandonxanxa, uka jani kasuxanitix, porque jupax apanukuxsixa waystanpis. ¿No ve? Ukat, ukxansix. Tribunal Agroambiental, kaysa Sucre. No, ukham puriwarakta, ukham kullakanar compañía, jilanar compañía, ukat yatiqtni. Jan uka jani yatiqkiristi. Ukat mä resolucionaxa, sumpacha qillqapxañapa. Qhana, porque resoluciones definitorio, último uka. Solamente khayanxa, bendicinaxkiniwa. Sucre. Ukharu tukt'ay. No hay otro camino, no es como justicia ordinaria. Ukharu apelaskar, ni uka, no existe apelación. Definitivas. ¿No? Entonces, ukampi, hermano, mä k'itam jaqhat'awakipiniñan mä pä k'atamampira sumpa. Actual dirigentes, organizaciones sociales, Federación Departamental de Mujeres Bartolina Sisa, CSUTCB, ukampirusa Tupac Katari, jupanakaxa estatutonakap yäqasipkiti? Ni liyipkiti. Ni liyipkiti. Jan liyipkiti, jani phuqhapkiti. Uka qhana. Qhan sastan, mä jilar ist'amsayara, completo no sabe. Liyt'apxañapa. Liyt'apxañaxa, apnaqapxaña chiqaparu. Janiti liyt'apxaña. Ukat sasta, mä maestras jan liyxani, que sum apnaqkiti. Ukat jichhürunakan uñisita utjix, maestranaka. Yaqhipakunas munasixa. Suma yaticha. Siguipchixay. Kuns yatichanix. A la vez en La Paz, en El Alto, difíciles. Bien complicadas. Porque uñjapxiw suma. Yatichiri masnimpapxarakiw. Entonces, phuqhasani, kamsapkis, amukixapxani, kamsapkis, amuki. Niriki kamsapkarakis. Porque mayni janiti phuqhsa. Ukat problemanipxa. Ukat cambiapxa, ukat cambiapxa mayipkaspati. Kunas cambiapxa mayipxa. Ni mayni phuqkitix. Mayni phuqhaskani, urapar, kunas. Mä dirigentex lo mismo, kunjamatix siti juchanichax mä jilatas, linderots, juchapay. Reconocñapay. Janitix, janiti yanaptan, janiti ukhamar phuqhayxanaxa, jawkat dirigenterux uñisiñ qalltapxi. Ukaspaw. Walik sañan, a ver, arxat'askaraktan aka estatutonakat jilanak kullakanaka, aka organizaciones sindicales jilpachaxa sarant'ayapxi ukanak taypinakat. Hermano, iña tukt'añatakixa, a ver, kuna mensajenaksa jist'awaysnan uka hermana Bartolina Sisa, uka hermano Tupac Katari, CSUTCB, Jan ukax jichhach irpxarusipkan jupanakaxa, munapxi mantantañ, pero jani yatxat'atapkiti inaspach juma qhist'araktaxampi, ullapxañanakapaw sasin. ¿Qué nos falta para entrar, hermano, para estos cargos, para asumir estos cargos? Porque utji markat arxatañäni sistanay, niyatxtanti qhiparu kun arxatañchna. Políticonakaraki arxatxaraktanxa. Sí, pues, kullaka, ni problema principal, mayni jilata, kun leñapa, las venas abiertas. Las venas abiertas. Suma maypxana. Kuna yanakasa utji aka Boliviacha, ¿no? Después del hermano Franz Tamayo. No yatichina uk liyapxanipax. Ya, janiti liyapxani, janiki waltapxaniti, ¿no? May, siti políticot mäk'it sumpach parlañ munxchaxa, tendría que leer un poquito, se llama ámbito político, dedicapxanipa. El Felipe Quispe, su hijo Ayar Quispe ha sacado un bonito. Exacto. Hartos libros han sacado. Libritos ha sacado, ukatxa en este afarachapara. Sinanas wal suman qillqsispan, jani sum qillqañ munapkiti, entonces. Ayara bien clarito hecho. Janit uk liyipkanixa, janiki walt'apkanit, ¿no? Entonces, uk liyipxañapa. Ukat sum preparasipana. Entonces, khitinakasa yatxatanaka, ukanakar q'aysta, jawillt'apxarakin, ukanak yaticht'apxana, akhamaw, akhamaw, akhamaw. Thakin, thakin. Kunjamas perjudicata marax, akawas. Ahora, estadotxas liyipxañapapina. Liyt'añapina. Janitix estadotx sapa, sama provincianxa, yaqhipïtanan mayjitjamarak, nayrankarak, qhipankarak ukhama. Entonces, ukat sapa provinciax liyt'apxañapa ukat. Y ukhamarak departamentalnakas. Dirigente nacional ukhamarak liyipxañapa. No es por incomodarle, porque urasnak jani sum parlapxanit. Porque jupax dirigente, vigente hecho, estable hecho, ¿no? Entonces, jiskchini mä periodista, a ver, kamsisa que toman, de repente mä periodista liyt'asan, por eso te. Ya, es que janiki jupax sumpach presente, ukat. Entonces, liyt'apxañapa, mä detalles, mä it'asipxañap, ex nacional utjaskarak, yaqhip yatitinak utjaskarak, kuna cambio yaticht'asipxana. Porque mä sawi utjix, jila masimakipiniw yaticht'iristam sum, utjix. Kullakitamax sum q'ayst'apxat, ¿no? Na uñjast kullakitana, tienen idea bien definido. Bien definido. Fantástico. Ay, castellano, wali amuyun, wali lup'in, pero khitinsa pantjapax, mayt kullakitanaka pantjatakunaka. Ni sartir churapkit. Khuru tankt'apxa. Ukat jan utjit, pasan La Paz markas. Lídernakas utjit. Ahora, cha kunat ukax sañapax, jupax amuyt'asiñapay. Urasnakax, digamos, yaqhipinix, waynitunaka churxapxitay, lídernaka ni kusaxapta, entonces, como parlapxarikut. No, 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 como líder nace, pues. No se hace el líder. Nace. Líder, puta, el líder ha nacido. Y va a dirigir hasta awkikama, kunarsa tiempo mayt'asin, ukhama dirigiwayna. Amuyupxanapa, apxanit. Y amuyu completo ha nacido, pues. Pachamas, illas, Diosa sapin pacha, jumax, ukankapini, juma dirigipinitas. Yaqhipinakar sarakpacha, qullq jumax yanapinitas sarakpacha, ukat. Fácil aquí kuna diputados, ministros purawapxix. Ni kuna obstáculos lurawkit. Yaqhipinakax lura puripxas, ni kimni purawkit. Ukaw, phuqacht'awiris, kullaka, entonces, walach'anak parlasnax, ¿no? Entonces, pacha sarjam sapxis. Pacha sarjam, ira, saraki, ¿no? Hermano Macario, akxarunakan jawillt'apxamaw, juk'amp arxat'añatak, aka parte sindical, uka taypit kunjamas utt'ayat uñjasispan taqi ukanakata. Muchísimas gracias, hermano Macario. Ah, el gusto es mío, hermanito. Wali sum kutnikas parlaskäsma. Qanay, espero que tu sueño se haga realidad. Taqi samtan. Mä kullakita samkapini. Nanikipin pirisina. Kunapin faltpachito, mä nayrikich faltpachito, sasito. Taqi phuqataktanaysta. Phuqatakta, yaran na puyrius, ¿no? Pero les deseamos la mejor suerte. Khiti kullakita apxatchini, mayta. La palabra lastima, pues, kutjanachta, limitataw parltani, no. Sañ munkt, porque palabras de buen calibre es. Es mejor dar un sopapo que dar insultar. Exacto. Muchísimas gracias, hermano. Gracias, hermano. Jallallt'awayañän, hermano Macario Ali Mamani, juparu yuspajart'awaytana, jupax wali yatxat'ataw aka parte sindical uksa taypita arxat'awaytana, akharunakan jawillt'askakiñäni. Jilanaka kullakanaka, ukhamaxa sarantapiniñäni, jilatax kamsawayisa, ullart'añäni, uka Las Venas Abiertas, uka pankanaka, El Ayar mallkun yuqapa qillqaway, may maya pankanaka ampi, ukanak ullart'añäni, parte sindical kunjam sarxarupxatayn taqi ukanakata, ukhamatakwa nayraqatar sartäwinakax utjan. Pero janitim jiwasax yatxatkañän ukaxa, janikipuniw sartkañänit sasina, ukat yaqhip pachanakas mä arus utjampi, unite con aquellas personas que leen libros y tú serás parte de eso. Jumatim mä uñisir jaqinakam chikanchasiskätaxa, jumax uñisirikïxarakïyätay, janiy kun ukham kipkakïxarakïyätay. Pero jumatim hasta nayraqatar sartir jaqinakam sumpacha asmayachasita ukaxa, jumax nayraqatarux sartarakïtay. Jay ukxa katuqt'asipiniñän jilanak kullakanak, ukaw aski, ukhamatakwa nayraqatar sartäwi utjaspana, hermanos, hermanas dirigentes, janiw taqpachanir jisktanti, mä qawqhaninakaw ukhamat jan walt'ayakarakit ampi, pero yatxat'añax wakisipiniw, Constitución Política del Estado tayka kamachisaxa, taqiniw ullart'apxañanakasa. Jallallakïpan, nanakampisti qharürkamapanay.